estamos aquí en mi rancho y a veces, vean, a veces una bocina se escucha más clarito y así se escucha el audio de mi rancho. Se escucha mejor la otra bocina, la verdad, pero a veces hay fallas como todo. Le está fallando el audio, le falló el audio de hecho, la bocina de abajo no jaló. Pero el show tiene que continuar, por ahí están los chavos ya bailando y nosotros traemos la iluminación que está en la parte de arriba. Bueno, y nosotros traemos las letras el día de hoy y la iluminación para todo tipo de evento. Oiga, nada más, escucha mejor la bocina de ahí atrás.